lihat deh, aku sampai nangis. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel YouTube aku. Jadi di video kali ini aku mau nyobain makanan yang baru, yang pedas, yaitu Tara. Ini pop mie goreng pedas gledek. Tuh penasaran banget sepedas apa sih, karena di sini aku suka pedas. Jadi oke lah kalau untuk aku coba gitu kan. Jadi langsung aja. Sorry banget kalau misalkan aku nggak videoin proses masaknya, karena ini kan aku megang kamera sendiri, jadi nggak bisa. Nanti setelah selesai aku bakal kembali lagi, oke? Nah, ini popinya udah aku kasih air dan tinggal kita tunggu sampai benar-benar matang. Sekarang ini popinya mau aku tutup dulu sekitar 5 menitan atau bahkan nggak sampai 5 menitan. Nanti aku bakal kembali lagi setelah matang ya. Jadi bumbunya tadi udah aku buka. Sorry banget tadi emang tumpah sedikit, jadi aku videoin yang ini aja. Tadi tuh sebelumnya aku buka bumbu yang ini, agak tumpah sedikit. Terus aku pakai bumbu ini, maksudnya aku mau buka bumbu ini tuh kecap. Ini sambalnya gitu, kayaknya pedes banget dan merah banget. Sekarang kita buka ya. Oke, kita buka pelan-pelan, sangat pelan. Tumpah lagi. Jadi kita masukkan bumbunya. Wah, sepertinya sih merah banget. Sepertinya merah banget ya. Sorry kalau ada suara anak kecil, karena di sini tuh memang waktu jam bermain anak kecil gitu, tengah hari gitu. Jadi sorry banget kalau berisik. Oke udah, jadi aku mau liatin ke kalian semua tuh. Ya nggak sih? Kayaknya nggak keren kalau nggak pakai garpu. Karena aku kalau tiap makan pop mie itu memang harus pakai garpu. Kita aduk ya. Terus apa ya? Waduh, itu penasaran itu tahu. Langsung aja kita coba, dan sebelumnya kita berdoa dulu. Oke, selesai. Sekarang kita cobain makan ya. Baunya sih cabai gila parah. Guys, Tara, ini nggak perlu pakai cabai lagi untuk kalian semua yang suka pedas. Gila, ini aja punya semerah ini, kalian bisa lihat. Ya ampun, pedas banget ya. Ini sih parah, pedasan ini parah banget. Selain makan mie, di sini aku ditemenin sama Ihsan. Ini favorit aku, ini minuman favorit aku banget. Jadi aku minum dulu ya. Subhanallah, pedas banget. Ya ampun, itu sih bukan mie, ini petasan. Ada di berapa? Oh my god. Ya Allah. Rasanya itu kayak lebih dominan cabai. Serius. Ini sih pedas banget. Guys, ini cocok buat kalian semua yang suka pedas. Enak, cuman
lebih kerasa cabai banget, nggak ada rasa salsa. Manis. Lihat deh mataku. Ini aku ambil air minum. Gila, ini separah. Sepedes ini, teknik. Ya Allah, ya Rabbi. Untung cuma 1 cup ya. Terus ini sudah bedanya samyang. Ini sih bukan samyang, tapi wow. Pedes abis. Terus perut aku panas banget. Lebih dari samyang menurut aku. Apa tuh samyang yang berapa kali lipat lebih pedas itu? Alah, ini tuh lebih pedas. Untuk kalian yang nggak suka pedas, aku sih nggak merekomenin kalian makan ini. Kalian bisa pingsan kan? Berhubung aku suka pedas dan masih bisa aku tahan. Banyak suara-suara mengganggu. Dikit lagi habis. Aku sampai nangis loh. Lihat ini tuh aku bisa nangis. Aku barusan ngelapin air mata aku. Sepedes itu, dan menurut aku sih ini pedesnya nggak normal. Karena pedes banget guys. Ya ampun, terbuat dari apa sih kamu? Jangan-jangan terbuat dari petasan dalamnya. Ngebakar banget di mulut, di perut sakit banget. Aku sih sebenarnya suka pedas, tapi kalau sepedas ini, masya Allah, aduh, siap-siap aja deh gue sakit perut ya. Ya ampun, rame banget suara anak kecil, ampun deh. Kalian mau tau nggak? Sedikit cerita ya. Aku kalau lagi mau bikin video siang, ada anak kecil main plus suara burung. Ya mungkin tanggapan kalian, ya namanya juga mau bikin video kak, namanya juga buat YouTube kak, harus berusaha dong. Iya memang, tapi aku udah sering juga berusaha kalau malam. Dan mungkin kurang, menurut aku sih kalau pencahayaan itu memang suatu yang benar-benar penting ya. Kalau malam tuh menurut aku sih, aku memang ada lighting, aku ada ring light juga. Cuman ya mungkin menurut aku lebih terang kalau buat video tuh siang-siang gitu loh. Dan ya itu tadi resikonya kalau aku siang itu memang harus memang kedengeran anak kecil main, terus suara burung dan lain-lain itu masih banyak lagi. Oke, sampai sini dulu. Lain waktu aku bakal bukan nge-review sih, nyobain makanan pedas lagi. Aku bakal cari ide makanan apa yang harus aku makan. Nanti next video aku bakal cobain makanan lain. Dan sebelum kalian tutup video ini, dan jangan lupa subscribe channel aku di bawah sini, dan kalian harus like video ini.